Vamos continuar coa seguinte presentación, que leva por título "Estamos diante do despegue da acuicultura multitrófica integrada en Galicia". Para iso, pois, temos a Pepe Pintado Valverde, que é científico titular do Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC, no grupo de Ecoloxía Mariña Integrada, INMARE. A súa investigación está dirixida á implementación do enfoque ecosistémico á acuicultura, centrándose na ecoloxía microbiana e as interaccións hóspede-microbiota, aplicando o concepto do holobionte a especies mariñas cultivadas. Participou e coordinou proxectos relacionados con sistemas de acuicultura multitrófica integrada AMTI, con macroalgas, cunha abordaxe multidisciplinar, desde experimentos en acuarios ata técnicas ómicas. No marco do programa de Ciencias Mariñas, forma parte do equipo promotor e desenvolve investigación nas interaccións microbianas en diferentes tipos de AMTI dentro do paquete de traballo 9. Ademais, coordina o paquete de traballo de cultura científica, transferencia e capacitación, concebido como ferramenta de transformación social para o desenvolvemento sostible de Galicia no ámbito mariño no paquete de traballo 11 do Plan de Ciencias Mariñas. E tamén vou presentar o segundo poñente, porque creo que van a facer o alimón, Javier Cremades Ugarte, que é doutor en farmacia e catedrático de botánica na Universidade da Coruña, onde pertence ao grupo de investigación Biocost e está adscrito ao CICA, Centro de Rede de CIGUS, sendo nel responsable do Laboratorio de Ficoloxía Aplicada dentro da área de alimentación, contaminación e saúde, ACES. Ten máis de 30 anos de experiencia en agronomía mariña, baseada en macroalgas, e particularmente no seu emprego no desenvolvemento de distintas técnicas de acuicultura multitrófica integrada AMTI, de enfoque ecosistémico, tanto en Galicia como fóra dela. No marco deste programa de Ciencias Mariñas, coordina os traballos de diversificación sustentable en acuicultura dentro do paquete de traballo 9, achegando a súa experiencia investigadora en ámbitos como a avaliación das variables bióticas e abióticas nos cultivos de macroalgas en sistemas AMTI, a produción de kombu de azucre, sacarina latísima, nun sistema piloto INTA offshore asociado ao cultivo de mexillón, e a produción de leituga de mar ulva SPP nun sistema INTA RAS asociado ao cultivo de linguado senegalés. Así que, cando queirades, Pepe, Javier. Bueno, buenos días a todos. Antes de nada, agradecer al foro que nos haya invitado, bueno, que haya invitado en general al programa de Ciencias Marinas a que podamos aquí exponer los resultados más sobresalientes ligados sobre todo, pues, a la línea 2 de acuicultura. Como dijeron antes Fran y Rosa, pues este proyecto ha sido muy integrador y de hecho, pues una muestra evidente es que estemos aquí Pepe y yo, pues hablando un poco a la limón, porque de alguna manera pues somos un poco, o hemos liderado, hemos llevado un poco cada uno de ellos la rienda, pues uno de los dos escenarios que pensamos nosotros que tienen más futuro en la acuicultura multitrófica integrada en Galicia. Este título nos lo propusieron dentro del programa, entonces realmente no vamos a hablar de lo que hemos hecho específicamente, aunque sí un poco, pero más que nada sobre todo pues a plantear un reto importante para la acuicultura gallega y europea en general, que sería un poco pues ese freno, las limitaciones que tiene pues un poco por lo que sería el desarrollo de los sistemas multitróficos, que creemos, estamos convencidos de que van a ser un poco por los sistemas de acuicultura del futuro. ¿No? Entonces aquí, viendo un poco así, pues cómo está la realidad mundial, ¿no? Pues aunque pueda parecer que la acuicultura está balanceada desde el punto de vista ecosistémico, es decir, que hay pues tantos cultivos de productores primarios como de animales prácticamente 50-50, ¿no? Con lo cual se podría decir que es ecosistémicamente viable. Sin embargo, hay como dos aproximaciones que no tienen nada que ver. La aproximación europea, ya hemos estado viendo hasta ahora, ¿no? Siempre nos han estado hablando todas las ponencias anteriores, pues de cultivo de peces, cultivo de moluscos, cultivo de moluscos, cultivo de peces, pero prácticamente no se han nombrado las algas, a no ser que sea como un cultivo auxiliar. Sin embargo, esta es la realidad. Realmente, en Europa, ¿no? Pues los monocultivos de peces o de moluscos de una manera intensiva, y hay muy poquito de macroalgas, o prácticamente nada, y sin embargo, en Oriente es totalmente al revés, es decir, son cultivo de macroalgas y algo de invertebrados y prácticamente nada de peces, por lo menos en ambientes marinos, ¿no? Entonces, esto es un poco, pues, una anomalía, ¿no? Y esto, pues, trae una serie de problemas, ¿no? ambientales. Están aquí muy brevemente, pues, señalados, ¿no? Pues la necesidad de la pesca extractiva, pues, para la obtención, o la agricultura terrestre para la obtención de piensos, impactos, las poblaciones silvestres, competencia por el espacio, una percepción en general negativa de los productos que provienen de la acuicultura, que es falsa, ¿no?, en principio, y las posibles soluciones, pues ya se ve aquí, pues que hay, por un lado estaría, pues por un lado el hacer, pues una acuicultura de enfoque ecosistémico, lo que sería, pues el desarrollo de sistemas integrados, Reducir el nivel trófico de los organismos que cultivamos, ¿no? Intentar pues, cultivar peces, por ejemplo, pues omnívoros o herbívoros, por poner un ejemplo. Todo lo que tiene que ver con la planificación espacial marina, que también pues, es una tarea pendiente, y marcos regulatorios, certificados de certificación, de acuicultura sostenible, sellos de calidad. En fin, todo este tipo de cuestiones son lo que está así un poco pendiente de realizar en Europa, que ya vemos que prácticamente por las producciones de peces o de moluscos, ¿no? Y que además la acuicultura de peces ya hace del 2014 por ahí ya ha superado a la pesca extractiva, ¿no? Lo cual es una actividad creciente. Bueno, entonces por eso aquí vamos a hablar, pues por un lado, un poco pues, este esquema clásico que seguramente conocéis, ya que sería el ejemplo típico de lo que sería pues, un sistema de acuicultura multitrófica integrada con enfoque ecosistémico, es decir, que se intenta cerrar el ciclo porque incluye un productor primario, que son las macroalgas, que quizá por la pata de la que cojean siempre estos sistemas en Europa, y ese sería pues, el esquema clásico, ¿no?, que de alguna manera pues, siempre, Thierry Chopin, que se murió hace un par de años, lamentablemente, pues fue un poco el padre de este tipo de este concepto, ¿no? Y de alguna manera pues este esquema de aquí que incluye y que integra los cuatro tipos de acuicultura existentes, ¿no? Pues de alimentación, extractiva, inorgánica, orgánica, bueno, pues todo eso pues está combinado pues para hacer una acuicultura de tipo ecosistémico. También podemos usar la acuicultura también pues como con un enfoque regenerativo, es decir, utilizar la acuicultura no solo para producir, sino también pues para regenerar o mejorar hábitats. Estoy yendo muy rápido porque vamos muy mal de tiempo, pero simplemente estas preparaciones supongo que las vais a tener a disposición por si las queréis mirar con un poco de calma. Y simplemente aquí comentar, bueno, pues dentro de los sistemas ANTI hay como si dijéramos, podemos nosotros trabajar en distintos niveles, a una escala pues de investigación y desarrollo, o investigación de un microsistema, o a nivel de un macrosistema, una ría, por ejemplo. Podemos verlo como un interés primario o secundario, o podemos verlo también, podemos hacerlo en el mar o podemos hacerlo en tierra. Sería un poco pues, el escenario donde podríamos desarrollar los sistemas de acuicultura multitrófica aquí en Galicia, ¿no? Hay, como si dijéramos, también muchas posibilidades. Esto es un poco la imaginación, ¿no? Hay que tener en cuenta la biología de los distintos organismos y las condiciones del medio, pero se pueden hacer un montón de combinaciones distintas. en recirculación, sistemas en mar, en tierra, abierto, cerrado, incluso acuaponía, no utilizar macroalgas, sino utilizar plantas halófitas, por ejemplo. Y aquí un pilar de todo esto es la agronomía marina, es decir, es el que haya un productor primario para que podamos tener realmente un sistema multitrófico como es debido, ¿no? Con un enfoque ambiental, ¿no? Estos cultivos de estas, en este caso, por ejemplo, de las macroalgas, van a tener una serie también de ventajas de servicios ecosistémicos que podemos ver aquí, de protección de la biodiversidad, reducción de la eutrofización, mitigación del cambio climático. Bueno, aquí hay una serie de cifras, ¿no? Para que os hagáis una idea, de lo que puede, aparte de la producción en sí misma, el valor que puede tener en sí misma la producción de algas, que otras cosas que no solemos contar, que no solemos contabilizar, también tienen de positivo. Bien, entonces aquí, a día de hoy, en Galicia estamos trabajando, a una escala todavía, I más D o en microsistemas. Estamos con un interés que es, en principio, primario, o sea, desarrollar esos sistemas en sí mismos, no como respuesta a otras, a otros, o como si dijéramos, una misión secundaria, por ejemplo, de bioremediación. Y las opciones que tenemos en mar, y tenemos también opciones en el mar, hemos optado por un sistema que sería litoral, de agricultura litoral y circular, es decir, que tiene, enfoque ecosistémico, y en tierra, un poco lo mismo, también en sistemas hemos optado por un sistema de recirculación, también con enfoque ecosistémico, que sería el cultivo, por un lado, ya veis, el sistema abierto en mar, ¿no? Sería, el cultivo de mejillón con mudo azúcar u otras especies de algas, y el sistema cerrado, en tierra, perdón, sería en recirculación, sería en lenguados senegalés con lechuga de mar, con especies de ulva, y además también dándole una importancia grande a lo que sería todo el microbiota asociado a estos cultivos, que es de lo que nos va a hablar ahora Pepe, que es el experto en estos temas, ¿no? Aquí estos son los dos sistemas, ¿no?, que se han ensayado como potencialmente viables para un futuro inmediato en la acuicultura multitrófica de Galicia, en los dos escenarios, cultivo de mejillón, cultivo de peces planos en tierra, que son los obvios, los lógicos. Y aquí, en el caso concreto de lo que sería el cultivo de mejillón con Mudazúcar, que es el que he llevado yo un poco más directamente, que es mi especialidad, por decirlo de alguna manera, pues aquí esta actividad que ya se venía haciendo desde hace años de una manera un poco inconsciente, ahora se está estudiando dentro del programa de una manera mucho más intensa y en colaboración además con otros grupos de trabajo, de modelización, con la idea un poco de sacar también por modelos digitales, la batería del gemelo digital, este tipo de cuestiones, y también mirando más finamente pues cuestiones que tienen que ver con la fisiología de las algas, parámetros de calidad de la producción, parámetros ambientales, para tener pues un desarrollo más óptimo. Aquí tenéis algunas imágenes un poco de las pruebas experimentales que hemos hecho, las cosechas, y aquí pues un poco toda la información que hemos obtenido de estos cultivos y que estamos ahora procesando y que también hemos pasado a otros paquetes de trabajo para que de una manera conjunta poder hacer unos resultados más globales que sean de aplicación en otras partes de Galicia. Bueno, y ahora le toca aquí a Pepe, que nos va a hablar del otro sistema. Bueno, eu vou falar do segundo modelo, que é en terra, en un sistema de recirculación de linguado e de leituga de mar, e con tamén, digamos, un estudio do microbioma e da manipulación posible do microbioma. Basicamente, posiblemente coñecedes que un sistema RAS é un sistema no que é un circuito cerrado onde leva un biofiltro que se ocupa de oxidar o de consumir, fundamentalmente de oxidar o nitróxeno que producen os peixes en forma de amonio. Entón, acoplarlle un sistema de algas o que permite biofiltrar, reducir os niveis fundamentalmente de nitróxeno e fósforo, producir algas que poden ter unha calidad alimentaria, e nós o que queríamos tamén saber era que efecto podía ter eso sobre o microbioma, sobre o control de enfermedades no sistema e que efecto podía ter nos peixes, porque é certo que a veces intentar convencer aos productores en implementar sistemas IMTA, pois con algas, pois eles o que din é, bueno, pero isto sácame fora do meu, digamos, modelo de negocio. Pero se lles convences que os peixes que van a ter un nivel sanitario mellor, van a crecer mellor, van a producir máis ou van ter parámetros de benestar mellores, xa lles empeza a interesar máis. Entón, nós probamos isto en un modelo no IGAFA, ao que lle acoplamos, eles teñen un sistema RAS, ao que lle acoplamos un subsistema para cultivar algas con dous tanques en luz, bueno, con unha alternancia luz-oscuridade, porque nós sabemos que esa é unha forma de manter o microbioma que nos interesa ter, que pode ter, digamos, controladas brotes infecciosos. En este sistema fixemos varios experimentos que sempre se analizaron dunha forma holística, multidisciplinar e colaborativa. Con isto quero dicir que é importantísimo, se queremos convencer ao sector ou á administración do desenvolvemento de sistemas IMTA, ter unha base sólida de coñecemento con datos que podan servir para convencer das ventaxas destos sistemas. Entón, este nos permitía abordalo desde todas as perspectivas, contando non só co crecemento dos peixes e das algas, senino tamén co parámetros da auga, o microbioma e tamén, como podedes ver, un paquete de traballo de modelado dos sistemas, que tamén se desenvolveu no marco do programa de Ciencias Mariñas. En ese programa abrimos tamén todas estas colaboraciones con outras institucións que nos permitiron, a partir deses experimentos que se fixeron no programa, ter unha visión desde todos estes ángulos que dixen. Bueno, aquí rapidamente os resultados. Vemos que en canto conectamos as algas a un sistema RAS, hai unha reducción rápida e efectiva dos niveles de nitratos e de fosfatos, co cual este é, digamos, o aspecto que buscamos de biofiltración. Podemos producir, estos son o cosechado, a colleita semanal de ulva, podemos ter unha produción constante de ulva con unha tasa de crecimiento elevada e que Bueno, é lixeiramente máis elevada que un sistema de cultivo normal con medio de cultivo de ulva, e o que sí é moi interesante que ten un contenido en proteína maior que a producimos con un medio sintético e tamén en grasas e cinzas. Vemos que o contenido en ácidos graxos poliinsaturados é algo menor que os medios sintéticos e aí posiblemente teñamos que adaptar o sistema de cultivo para optimizar eses parámetros con aspectos ambientais. E no aspecto do microbioma tamén vemos que a introducción das algas modifica tanto o microbioma da auga como o exterior dos peixes, posiblemente causa tamén da modificación da auga. Tamén aparecen diferencias no biofiltro e no biofilm que aparecen nas tanques dos peixes, pero, bueno, a mucosa intestinal máis ou menos queda, vemos que é máis dispersa nos sistemas RAS, hai máis dispersión, máis variabilidade, e no SIMTA parece que son máis parecidos, pero en calquera caso parece que se conserva, non vemos dous grupos significativamente diferentes. Que quere dicir isto? Bueno, pois que aínda que mantendo ese microbioma intestinal constante, o sí que o microbioma externo pode ser diferente e eso pode prevenir episodios de infeccións. Ahora estamos investigando que grupos bacterianos son os que cambian e xa sabemos que, por exemplo, cando introducimos as algas, as bacterias do xénero Tenacibaculum disminúen no sistema, que son bastante relevantes para o cultivo de linguado. Por último, no crecimiento dos peixes, vemos unha tasa de crecimiento lixeiramente maior, pero tamén vemos que nos perfiles metabólicos do músculo do peixe aparecen algúns parámetros positivos que fan que a introducción das algas sea ventaxosa para digamos, o metabolismo dos peixes, como poden ser aminoácidos esenciales, taurina ou algunos aspectos relacionados con la regulación osmótica. Tamén se fixo no marco do proxecto test de consumidores e os consumidores prefiren, ou nos test cegos, preferiron, elixiron os que están producidos en IMTA RAS. Entón tamén eso é un aspecto moi interesante porque non só hai digamos, os servicios ecosistémicos e a parte, digamos, de reducir a contaminación, sino que podes producir un producto de unha calidade diferente que o consumidor pode elixir mellor. Por último, algúns aspectos que entre Javier e eu pensamos que poden ser relevantes para o potencial dos sistemas AMTI en Galicia, como poden ser estes dous modelos que son paradigmáticos das producións que temos aquí. Pois, estamos en desventaxa frente aos cultivos, bueno, centrándonos en macroalgas, estamos en desventaxa frente aos cultivos de peixes e invertebrados. É importantísimo desenvolver modelos piloto, e aquí neste programa tivemos a oportunidade de desenvolver eses dous tan relevantes. É moi importante unha planificación espacial de actividades IMTA, aí é a administración a que ten que intervir, e no caso das algas, na concesión de licencias para o cultivo de algas, por suposto, atraer inversión público-privadas, e eso tamén aos inversores hai que convencelos con datos e con feitos demostrados. Outra posiblemente sería crear redes de partes interesadas, de xente que este traballando en algas e empresa, e investigación. Tamén desenvolver estándares de seguridade e certificación para destes produtos. Evaluar, e isto é moi importante, os servicios ecosistémicos que promoven estes cultivos IMTA con algas. E, por último, Divulgar tamén os efectos beneficiosos que ten o consumo de algas para a saúde e o benestar humano. E con isto me parece que... Moitas gracias.